Poila ami laga school te ekta bacha thakise. Tai tu bishi letra kapra lagai kena ahe. Tai tu baba ama nai. Aro tai tu uncle aunty logote bohi kena tai bishi dukh pra phata kapra lagai kena school te ahe. Ek din ami bhabna kurise, "Etu chokra ke ami morom lage. Ami tu tai ke kapra kini dibo. Tai ke town loi jabo, aro moi tai ke kha loa bi dibo, market te loi jabo, restaurant te loi jabo, aro kapra bi dibo, kha loa bi dibo." Ami la mon te etu plan kurise de. Aro ek din tu chokra ke moi matise, "Ahibi," koise, tai khushi pra polai kena ahise. Ketia tai ahise, moi koise, "Gari te bohibi." Tai koise, "Nai." Moi koise, "Eku nohoi, bohibi." Tai namane. Last te ami tai ke dhori kena gari te dhali dise. Tai kandi kena chilabole shuru hoi jaise. Ami laga bhabna te bishi bhal tai karne bhabna kurisile, kintu tai moi laga bhabna tu bujibo napare. Tai ami laga mon, ami laga intention tu tai bujibo napare. Ami ki bhal kuribole mon ase tai nobuje. Tai kandi kena chilaise de, ami bhoi lagi kena chhar dise tai. Juntu bhal bhabna ami la mon te thakise, etu kuribole para nai. Ami ki bujise jane? Oh, ami khan bi enika ase. Isor tu ami khan ke mate, ami khan ke dhoribole mon, ami khan ke ashirbad dibole mon, ami khan ke uthai dibole mon, hosa rasta dikhai dibole mon. Ami khan hi Isor ke nobuje. Isor ke janile gorib hobo. Isor logo osor te ahile life tu enjoy nohobo. Isor tu boring ase, tu bhabna hoi jai to. Isor kun ase? Isor laga bhabna ki ase? Nobuji kena Isor pra polai jai manu khan. Hoile bi Isor tu enika nohoi de. Bible te ki koi ase? Etu bhal pra hunibi. Manu pra ki koi ase etu important nohoi. Bible pra ki koi ase etu hunibo lage de. Aro Bible pra ki koise? Isor tu ami khan laga against te nai. God is not against us. Romans 8 verse 31 te etu likhi ase de. Tai tu gussa kuri kena thaka laga Isor nohoi. Tai tu morom kura laga Isor ase de. Morom laga Isor ase tai. Morom pra hi ami khan laga life tu change kuribo paribo de. Bhoi pra ami khan laga life change kuribo na paribo. Bhoi tu olop time nimite ase. Manu ke na olop time nimite change kuribo pare. Hoile hodai din nimite change kuribole para tu morom. Ketia tumi Isor laga morom buji jabo, tumi pap kam kuribole mon nathaka hoi jabo de. Praise the Lord. Bhoi tu olop time nimite ase. Kunba din, ek hapta, ek mohina karne tumi change hobo bhoi pra. Hoile hodai din tu bhoi pra tu ke change kuribo naparibo de. Isor laga morom tumi buji kena jani jaile Isor ke charibo naparibo de. Isor ke charibole mon nathakibo de. Jisu laga morom buji jaile pap kuribole mon nathaka hoi jabo de. Praise the Lord. Hallelujah. Ek bar tali bajai kena Isor ke thanks dibo de. Bible te etu kahani hunishe hobola, prodigal son. Ekjon baba duita chokra thakisile. Chutu la chokra tu baba ke sompoti sob mangi loise. Bikri kuri kena poisa loi kena sheher te jai jaise. Sheher te jai kena tai mast maza kurise. Esh manaise tai. Pura enjoyment kuri kena poisa khotom. Etu piche te manu laga gahori sabole ulai jaise. Khabole nai. Gahori dana sai kena, motor sobji khan gahori dana ke, gahori ke khilai. Tai etu sobji khan sai kena, tai gahori laga bhat khabole mon hoi jaise. Etu time te tai la mon te yad aise, "Are, ami laga baba laga ghor te tu servant khan bi iman bhal bhal khai. Ami tu gahori laga bhat hi khabole mon hoi ase. Nai, ami wapas jabo. Ami sompoti sob bikai dise. Baba tu ki jane ami ke tai la bacha bi namanibo pare. Hoile bi ami nokor hoile bi kuri kena jabo." Tai faisla ekta kurise de. Aro tai baba laga ghor te wapas jaise. Ghor ja time te, tai laga mon te, tai kinika tai la baba ke kotha kuribo, itu practice kuri kena jai thakise koise. Ami baba ke inika maaf mangibo, inika kobo, inika kobo kena jai thakisile tai. Pura mon te rehearsal kuri kena jai ase. Tai ghor nopuncha age te baba tu dur pra tai ke dikhi loise. Tai laga mukh pra maaf mangibole bi moka dia nai. Kile baba laga mon tu na bishi din pra rukhi ase chokra ke. Kitia ahibo, kitia ahibo, kitia ahibo rukhi thakise baba tu. Chokra pra baba ami ke maaf kuri dibi nokoa age te hi tai jai kena chokra ke dhori loise de. Dhori loi kena Chokra ke dhori kena ekdam ki jane kandise hobola de. Aru chokra bi maaf mangise de. Hoile bi maaf bi namanga age te hi baba tu chokra ke accept kurise de. Tai la purana kapra phatai kena phelai dise, notun kapra lagai dise, suna laga anguthi dhali dise, aro janwar mari kena khana khilaise pura bosti manu khan ke. Aibi, ami la chokra harai ja tu pai jaise. Praise the Lord. Itu baba tu kun ase jane? Ine ine Bible te itu kahani likha nohoi tu. Itu baba story te baba thaka tu Isor ase tu, itu baba Isor. Aru itu chokra jun tu poisa sompoti khotom kuri kena pap rasta te jai jaise, itu kun ase? Itu apuni ase aru itu ami ase. Baba laga morom tu iman tok ase de. Ami khan bhabna kure to, ami bishi maaf manga piche te tai moi ke maaf kuribo. Itu bi nohoi de. Itu bi nohoi. Hoi, ami khan pap kura tu kile Isor ke confess nokuribo? Hoile bi na, kunba tu ami iman pap maaf mangise hoile bi maaf napa nai. Ami iman bar fasting kuri na maaf mangise hoile bi dia nai. Enika bhabna kurile itu wrong gospel ase de. Itu Bible te nai de. Bible laga gospel tu na, Isor tu morom laga Isor ase de. Isor laga morom accept kurise koile pap para chutkara hoi jabo de. Isor laga morom bujibo para nai koile, kiman bar fasting kuribi, prarthana kuribi, pap swikar kuribi, tumi chutkara napabo. Same pap para tumi ke bandi kena thakibo. Isor laga morom tumi buji ja piche te, bhitor para paki kena ulai jabo, buji kena ulai jabo. Kile tumi sada tok bi chharibo napare. Na, Christian manu sada khai. Itu sada bi chharibo para nai koile tumi la mon bhitor te pap letra thaka kineka chharibo? Tumi kile itu chharibo para nai? Tumi kile itu chharibo para nai? Chukla baji tu kile chharibo para nai? Kile Isor laga morom tu buja nai to tumi. Isor laga morom tu buji jaile bhitor para change hoi kena ulai jai de. Pap ke harabole para laga takot tu morom, baba laga morom para hi ami khan ke chutkara kuribo pare de. Isor tu ami khan ke rukhi ase de. Bishi din para rukhi ase ami khan ke. Kali tok bi ami khan ke rukhi thakise tai. Na? Kali ki din thakise? Thursday. Na? Thursday bi tai rukhi thakise. Itu manu kitia moi ke ghuri kena ahibo? Itu manu kitia mon bodli kuri kena moi lote ahibo? Tai rukhi thaki ase, kali rati tok bi. Hoile bishi manu Isor logote aha nai. Aji bi Isor ami khan ke di ase Friday. Din, din, din ami khan ke chance di ase, moka. Hoile bi ami khan tu kiman moka paile bi moka tu chutibole di ase to. Moka hat pra ulai jabole di ase. Norok te thaka manu khan kandi ase. Norok te thaka manu khan ki bhabna kuri ase jane? Ekta chance paile to ami to life change kuribo. Ami to Isor ke manibo. Norok te thaka manu mon khujai ase. Are Isor, ami ke ekta chance dibi na. Hoile bi Isor pra dia nai de. Ami khan jinda thaka manu khan hajar hajar chance pai kena bi daily ami khan tu Isor ke nibisrai. Hajar hajar chance pai kena bi ami khan chutai de moka ke. Gawai de moka to. Aji tu moka tu jabo nedibi de, ami laga bhai bhoni khan. Amar mondoli manu khan. Aji tumi Jisu ke pai kena jabe. Jisu laga morom tu loi kena jabe. Life tu change kuri kena jabe aji. Itu moka tu chutibole nedibi. Jericho bosti te ekjon manu Zacchaeus koi kena thakise na? Jane na sob manu? Zakkai naam ek aadmi tha, wo itna nata tha, nata manu thakise. Ped mein chadh ke Yishu ko wo dekhna chahta tha. Yishu wahan aake bola, "Niche tum aao, aaj main tere ghar mein aake khana khaunga." Ami khan bacha khan Sunday school te tu gana kore. Zacchaeus. Ekta chance paise de tai de. Jericho la bosti te, sheher te hajar manu thakise. Jisu tu muribole karne Jerusalem te jai thakise. Jericho bosti par kuri kena. Jericho bosti par kuri kena jai thakise. Zacchaeus bi ekta chance paise de. Itu chance tu tai dhorise de. Moka tu chutibole dia nai. Tai Jisu ke log kurise de. Tai laga life change hoise de. Aru Jisu para koise, "Aji salvation tumi la ghor te ahi jaise." Praise the Lord. Aji.